สวัสดีครับทุกคนครูรอนครับมาอีกแล้วโอเคเร็วๆtoday เราจะมาดูอะไรโอเค so คำที่ไม่เหมือนแต่มีเสียงคล้ายกันโอเคในภาษาไทยมีเยอะตัวอย่างข้าวครูรอนไม่ชอบน่ารำคาญมากสำหรับครูรอน that we will look at examples เราจะมาดู examples ในภาษาอังกฤษโอเค so ไปกันเลยที่หนึ่งเรามีคำ here here ไม่ใช่ here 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 แปลว่าได้ยินโอเคได้ยินไม่ได้เพราะใส่หูฟังอยู่ I can't hear because I'm wearing headphones. I can't hear because I'm wearing headphones. Okay? Hear ได้ยินแล้วก็มีมีคำ hear เสียงเหมือนกัน Okay? Same sound, the same sound แต่ไม่เหมือน Here แปลว่าที่นี่ที่นี่ตัวอย่างมาที่นี่หวานใจมาที่นี่หวานใจ come come here sweetheart or you can say come over here หมายความเหมือนกัน come over here come here come here sweetheart okay so มาที่นี่ come here okay so together พร้อมกัน we have ถ้านั่งตรงนี้ได้ยินเสียงคลื่นโชนหิน if you sit right here ตรงนี้ if you sit right here you can hear the waves hit the rocks the waves คือคลื่น and the rocks หิน if you sit right here you can hear the waves hit the rocks ถัดไป next we have accept เสียงแบบ accept accept okay accept แปลว่ายอมรับยอมรับตัวอย่างคุณต้องยอมรับข้อเสนอต้องต้องยอมรับข้อเสนอ you must accept the offer you must accept the offer or หรือพูดได้ว่า you have to accept the offer you must accept you have to accept ความหมายเหมือนกัน but accept okay แล้วก็มีคำ accept เสียงแบบ egg accept they sound very close สนิทกัน accept and accept แปลว่ายกเว้น it means ยกเว้นดูเหมือนว่าทุกคนมีแฟนยกเว้นผม it seems like everyone has a boyfriend except me it seems like everyone has a girlfriend except me okay accept ไม่เหมือน accept now let's try them together พร้อมๆกันเจ้าของไม่ยอมรับเงินสดไม่ยอมรับเงินสดยกเว้น US dollars okay so we have ยอมรับ
and we have ยกเว้น the owner เจ้าของ the owner doesn't accept cash except US dollars. The owner doesn't accept cash except US dollars. Okay? They're very close. สนิท All right. ถัดไป weather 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 means อากาศวันนี้อากาศดี easy okay วันนี้อากาศดี today the weather is nice or the weather is good. It's สบาย the weather is comfortable. That's weather. And then weather เสียงเหมือนกัน weather แปลว่าอะไร weather แปลว่าไม่ว่าตัวอย่างฉันไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไปไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไป I don't know whether to stay or go. I don't know whether to stay or go. Okay, sounds just like I got weather, but it's different. ไม่เหมือน Okay, พร้อมกันไม่ว่าอากาศดีหรือไม่ดีผมก็มีความสุข Whether the weather is good or bad, I'm happy. Whether the weather is good or bad, I'm gonna be happy. I'm happy. You see? Okay, ถัดไป Next เรามีคำ it's it's แปลว่ามันคือหรือเป็นตัวอย่าง so อยากกินมันอันตรายมากมันคืออันตราย That's how we would say it in English มันคืออันตรายแบบนี้ Don't eat it It's dangerous มันคืออันตราย It's dangerous Don't eat it okay Remember เป็นสองคำด้วยกัน It's คือ it is okay That's two words It is It's แล้วก็มีคำ It's It's It sounds เสียงเหมือนกัน Same sound but it's not the same ไม่เหมือน It's แปลว่าของมันตัวอย่าง His butt แปลว่าตูดของเขา his butt his ตูด ตูดของเขาแล้วก็ her butt ตูดของเธอสำหรับผู้หญิง her butt ตูดของเธอ alright now ถ้าพูดเกี่ยวกับสัตว์หรือสิ่งบางอย่างไม่ต้องพูด his หรือ her ต้องพูด its but ตูดของมัน okay it's about property ของมัน so his butt her butt its butt you know like ควายตูดของควาย ตูดของ robot you know whatever it's belonging to it พร้อมกัน
so เป็นบ้านสวยเป็นบ้านสวยห้องของมันใหญ่มากห้องของมันใหญ่มาก so we have pen it and ของมัน it it's a beautiful house บ้านสวย its rooms the rooms the ห้องของบ้านของมัน its rooms are very large you see เข้าใจไหม it's a beautiful house its rooms are very large okay ถัดไป whole มีคำ whole whole แปลว่ารูรู1รู2รู3รูมีรูบนถนนมีรูบนถนน there is a hole in the street there's a hole in the street or on the street ถนน you could say street or road there's a hole in the road แล้วก็แล้วถ้ามี2-3 มากกว่า1รูต้องพูด there are holes in the street there is a hole there are holes in the street okay now hole เสียง the same sound whole ไม่เหมือน whole แปลว่าทั้งหมด whole like the whole thing กินพิซซ่า1ถาดเองแล้วเอง I ate a pizza by myself so กินแล้ว I ate กินพิซซ่า1ถาดเองแล้ว I ate a pizza by myself you หรือพูดได้ว่า I ate a whole pizza by myself a whole pizza not just a slice a whole pizza okay ถัดไปพร้อมๆกันวางทั้งมือฉันในรูวางทั้งมือฉันในรู I put my hand in the hole I put my hand in the hole หรือพูดได้ว่า I put my whole hand in the hole I put my whole hand มือทั้งหมด or ทั้งมือในรู in the hole two holes เสียงเหมือนกันแต่ไม่เหมือน I put my hole in the hole ถัดไปวันนี้พอแล้ว that's it that's enough for today everybody เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป okay I'll see you guys in the next one bye bye